Prišli smo do prve točke, ki se imenuje Labirint. Veš, kaj ti jim povedal, ono na odzadku smeč je veliko lažje reči, ko pa to. Kje se vedno? Ne smo tle. Pravkar smo prišli na štirko, šli smo malo dlje, pa smo najdeli kostje. To kostje ni udavce, kot vidite je prevelika čeljust. Mi smo do zadnje točke na Sveti Blaž. Osebno sem mislil, da je to neka moderna cerkev, ampak ne, je podrtija. Try to carry the weight of, but I only had two hands. I hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Jaz ti. On? Ne, on rabi prvo vlek. Kaj imaš 14? Ti nisi vlekel, veš zakaj? Odlika. Dan se je začel za mene zelo zgodaj. Tako ob 1-2 jutrov me je ladja zbudila. Patski eni. Trenutno smo že na drugi točki. Pa smo zraven križa najdli vodo. Destilirano. Kaj? When I'm wiser and I'm older, all this time I was finding myself, and I didn't know. Speli smo do tretjega dneva. Jaz pa Gašper smo vse čim reči spala in smo ugotovila, da se bo treba bolj obleči, ker smo se oba dva zgodaj vjutro vstala, pa smo rabila brskati po torbah, da smo se oblekla, ker je bilo mrzlo. Načeloma smo mislili prvo tam nek spat, pa smo prišli tam gor nek v gost in ja, te 3 metre je ful velika razlika. When I'm wiser and I'm older, all this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. I didn't know I was lost. Didn't know I was lost. I didn't know I was lost. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me.
adventure far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for your Dați pe strict na 5, pa je. if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. My father told me. Ja. Kaj pravi tu lejšo motic? Ja. Povoj z nekim trakom, to je še uporabno. Dejansko. Sem ga pozabil vzeti. Gamaše, kaj pa ima gamaše, tukaj človek? To je še uporabno. Sred Mediterana. Tole je za rusk, ali to mogo biti vsaj 2 leti tle. Tam je stil. Danes se je jutro začelo zelo zgodaj jutro. Saj na 15 do 6, ko mi je budilka zvonila, sem se vstal, pa šel juho kuhat. Čeprav je na meni hotel pojesti, zato ker sem preveč juha namešal, pa je bilo preslano, ampak a da je biti. Pol smo zrihtali pašteto namazali, pa take fore. Pol smo pa štartali smo koliko? 6:20. Jaz smo pa pri prvi točki. Ugotovili smo, da ni samo ena cerkev v bližini, ampak so celo 3 v radiusu 10 kvadratnih metrov, kar nima smisla, ampak ja, saj smo na Hrvaškem. Ja, uro je 7:11, prispeli smo do naše druge točke, Sveti Kozma. Ruze, ki smo tam nekaj za Bogama pustili, ker se jih ne splača v ta hrib, jih nositi. The pressure's on me, ask me to be something like me. Why you trying to paint me like your enemy? Feel like I could break out. Prispeli smo do predzadnje točke, pa smo ugotovili, da na zemljevidi je še ena bolj krajša pot, kot pa tista dolga, ko bi šli okoli, ne? Pa smo se odločili, da gremo po tej poti in ta pot je taka, kot včeraj po tej stari grmači. Mislim, ni tako slaba, ampak vseeno, te grmoje pikajo. Prišlo je do velikih sprememb plana. Namesto da bi šli počez, smo se odločili, da gremo po tej poti, ko smo prvi planirali. Probali smo iti po uni poti, pa smo prišli v tako gošo, ko smo včeraj bili. In smo pol ure zapravili, da smo prišli nazaj do cerkvu. Znam se res njim znajdeti, plus
Vse rane, kar smo imeli, so se nam nazaj odprle, pa še ekstra rane smo dobili. Fertik smo po 1 uri pa pol lažnje po cesti. Dnevni trekking je zaključen, ja, vtisi so odlični, vreme je tudi v redu, zelo dobro smo zaključili. Ja, ta pač poskusna odprava je bila za mene zdaj najtežja. Sem imel pač najtežji rud, sem imel do zdaj, ko sem imel. Ja, to je to. Bilo zelo zabavno, pa čeprav smo se ful izgubili enkrat. Ja. Vtisi v odsresi so taki bolj pol, eni par deli so bili zanimivi, eni deli so pa tak čist. Tako kot je moj prijatelj Jakov, Gotovik, pisal dolge skladbe vmes na dolgo nakladov. Morje je bilo včasih premrzlo, ampak pol je bilo toplo, ampak pol, ko si šel ven, je bilo spet mrzlo. Veter po noči je pihal, ampak pol tudi enkrat ni pihal. Je bilo mrzlo, pa ni bilo mrzlo. Te hrvaške odloci že enkrat. Feel like I could break out. Feel like I could break out. Pressure's on me.